Tá se thar bheith táhachtach. Go móach gúil se ná a bheith cónaí Somála, tíomhhaile go gáras chuin, ar a chomport, agus gúil áitaige mar an baile seo níl go leor daoine cónaí ar mála, tá fábhar go na daoine óga, bacianú go Austrráil, cosú go Saasna, go America, agus sinna tá tarlú. Well, tá muid hos try hos lite mór na coile. Tá muid tí ná inslú ar theach hosan. Agus tá cólacht áitiúil, tá dín nobar, tá muid géir teach se hút. Go ceann level imach se ná hípam chuisteach amach se mat sé ggéire. Tá dín nobar faoi lochair. Géir tíceáil sus go dát, agus tí dír muid bhil bhé hípam level táirse ach géir ceatan sus ar a leid ag B2 rating. Tá céim se techt agus tá deontas an. Tá muid go gobarir agus trí muid cholann láisteach an ná. Sé mu dhéanana senis tá muid chusteach háléir mai deis go grinslú 150 mm, so ag deire hir há be 300 mm is go grinslú san áir an seo. Tá teach se mo chúlta sé os cinn cearcha bliain díos, agus cheanna mu dethart ar 2 bliain óhan. In sin bhí móach bhí sé héanana cuairtú bhí sé a coní teacha cís an gáile an nám agus tháinig seisin níos leis smaoinú ceirfaí gan seisin an teachhaine. Agus sna go dtíreach mar hála se, so tá seisin ina sé héon sa pártaí na choní sa teach le os cinn bliain. Agus tá sé teítín be gan í ábair mar hapla nús na fuinneogaí dínta agus gur bheith chur leis tá mar fad. So sé mu dhéanana ná tá muid chuisteach an bandit bhí mai d agus meas mu le glua, so sé ceanbáir se an glú agus se an cean sé bandit bhí, se a dhéanana gus cat mu ar néir, gus cat mu ar glú agus íon an ceabhtí le bandit bhí. Nírá saganne faoi an gráil lehead seo gabhar a gáil ar bon ar siúl go dtí gur bhí páirc cantar réidió na Gaeltacht sin cúpla mí óhain, mé heb gur hééis na nálach. Nírá san gráil lehead go deonta se má. Bhuiúnar tí armsan seo agus chum suasán agus rimé survéir teach gur formach bhí testanú cin bhí sé taon chuim dhéanana. Ach cholós chun minteach agus chum a chríd ví an gur inslú testal. Chum seachtain ar an deontas hóib, tá sé deontas inslú ar áilir agus le bailach. Nó gan sé 3,000 á chéad, agus sé sin go clúdú teachar bhí seo chuid is mú go chustas. Tún se cáir iontachtó ba go bhile mar is tá sé mar macnaí fi láthir, ní sé éas go bheith I gef fáil margus na tá ar a grí sin fiúháin teach a bheith cís. Is sin chun deistó a go se ná cónaí Somála agus go mór leis an ábhar tá parks agus na bochlaí a fadaíon an fearil na fadaíonna